Tetensemo ya magena maiga y'umusubati wa Masireta Fanis Keruwo gusirubwe mabwaye asenchera y'ubututukano asensemo yenyagitari gose dispensary ya magena musakito nigo atwarganira robot yoroga Harun Ototonyengiri uninchire kubwati Rituko lya Jumatatu chitariki 12 cy'umutinyo gatatu omwaka oyoiga nigo musubati Fanis Nyaboke airetu asenyagitari ya magena dispensary no gosemeria okonene bwokogongia kubwatakana anechinga gichiaye goika unakorera omugakoye Alex Omari Wantebi najire clinic na maternity ono ngateyo munamo ore akamundura Wanagara munamo ore jamani magresi ngori na kiumu kumba gendre andia itali magento como sukulike Kolengana na Alex Omari nigagotera buna roboti anyorete magaya ndoli buna omorugyoje Fanis yosirire na nigo abanyagitari batamete na kumotiga abo ingana boigo yanyakabage gosegetwa na mumura omwabo aserieta Kennedy Mogaru kona yari ngitiza mara saa 12 bakuresi yote uno kubo gose Endongero ba kolete awali tumkana uwo agatamo kamutige tangirwa Kennedy Mogaru nigakomenta buna nigo barochi abanyagitari bagosoka oyo maso yomo batabata betikende yendo kiabairete barabo goso asegwodi na konyora omwanchu abo gasiriti ogumabwaye finally maragoba tukanyora abanyagitari bono bagosoka one by one toko babolinga what is the problem whatever no ngo batebitori oyekera toko chikogenda asegwodi munyage muruira arenge koiborera tukanyora tari gukwana igakwita Oigo Mogaru nigakorera buna nigo baboriti gwanjirwa kunganyia Fanis gochia senyagitari ngao korende tibachi gwanjirwa ne nyagitari eyo egere igoro kanyora munyagitari munyene ochiro motebiringa chinjere chia upato nchaigo tugaikera tugasabiri file leta so that tumuire nyagitari ngao ase ebirengo biroro ebinene anyare ko bagakorengo anyare ko bagakonya munyagitari ororo munene kurusaboke agakana agateba munyagitari ngumushikire na nengo bari tama bakagenda ondetayo lengese facility eyo bakachinse bakarero twarunyo omubiro orenge gase se dispensary twanyoire mochari no kale tokanyete tole tonitotegu lichibwelimo ono eamoteyo nigo yasabire kubwatasigwa konyora obwana bwabo kubwatakana amono gutanyora obokorire buya kurwa asenyagitari yo egendukerete barabo gosiria omwanchwa obo Vamos a sabe vamos voluntario ahí tú pones rica coño kuwanya kutokonya sema pimi ndio simu chinyo ndio mtaka tonyo mmoja kutokonya pini ndio kwenda nene akitokonya serikali tubwatisi tonyora bwana Kagokwana na baliki ba mangana ase omochi obosongo mugavana bwe county ya Kisii Mwasike Paul Simbarati nigateba buna nigo agendete kubwatia egendekyo na boigo nigo lichiko lirachiko bwatigwa kwanekia buna ya mateyo konyorere oboene bwaye ose uyo takolete gasi yayo akagera amakweli yali akaba lazima abugoli musigo asa mangana y'abanyagitari nero rediscipline buronge nyakikiro umuntu akokwerekana bako ba charge court asmada ose negligence na yali Oniga mubiri bwo musubati Fanis Nyaboke nigo gendete gukendera ase engendu ya ogembo chingaki obotugi bogente kanekwa igoro yegekorekyo Harun Ototo Nyangiri Getembe TV